Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar anak-anak Ustadz hari ini? Alhamdulillah, luar biasa, tetap semangat. Allahu Akbar. Perkenalkan Ustadz Safar. Ustadz menggantikan Ustadz Paid dalam pelajaran fikih di kelas 2, 2A dan 2B. Taib. Pada pembahasan kali ini kita masuk ke pelajaran kedua atau bab kedua tentang solat fardu di halaman 21 di buku paketnya. Nah, bagaimana solat fardu tersebut? Mari simak video berikut ini. Nah, anak-anak Ustadz, solat 5 waktu disebut juga solat fardu. Nah, jika ada orang bertanya, apa solat fardu itu? Solat fardu adalah solat 5 waktu. Solat ini wajib dilaksanakan oleh setiap orang yang beragama Islam. Jika melalaikan solat fardu atau jika tidak solat fardu, maka kita akan berdosa. Solat merupakan rukun Islam yang kedua. Rukun Islam yang pertama apa? Bersyahadat. Setelah syahadat, mendirikan solat. Nah, solat merupakan rukun Islam yang kedua. Sebagai anak muslim, maka kita harus mendirikan solat. Baik, pengertian solat. Apakah solat itu? Solat adalah ucapan atau perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Bagaimana takbiratul ihram? Takbiratul ihram adalah takbir pertama di awal salat. Allahu Akbar. Kemudian bagaimana? Apakah salam itu? Salam itu adalah rukun salat terakhir ketika kita sudah membaca tasyahud akhir. Assalamualaikum warahmatullahi sebelah kanan, kemudian ke arah kiri. Baik. Salat adalah ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam. Kemudian nama-nama solat fardu. Nama-nama solat fardu. Solat fardu terbagi kepada 5, yaitu 5 waktu atau 5 nama. Yang pertama solat subuh, kemudian solat zuhur, kemudian solat asar, kemudian solat maghrib, dan terakhir solat isya. Kemudian bilangan solat fardu. Solat fardu juga ada bilangannya atau rokaatnya atau jumlah rokaatnya. Yang pertama solat subuh. Solat subuh ada 2 rokaat. Solat zuhur ada 4 rokaat. Kemudian solat asar 4 rakaat, kemudian salat maghrib ada 3 rakaat, kemudian salat isya 4 rakaat. Jadi dalam sehari semalam kita atau orang Islam mengerjakan salat fardu atau salat wajib tadi sebanyak 17 rakaat. Kemudian waktu salat fardu. Baik. Kita tidak boleh sembarang solat, harus masuk waktu dulu. Bagaimana waktu solatnya? Nah, yang pertama solat subuh. Solat subuh dikerjakan sejak terbit fajar shiddiq sampai terbit matahari. Kurang lebih kalau di Indonesia sekitar pukul 4 pagi sampai pukul 5.30 pagi. Kemudian solat zuhur. Solat zuhur dikerjakan pada waktu siang hari, sekitar pukul 12.00 sampai jam 15 atau pukul 3 sore. Kemudian solat asar dimulai setelah waktu solat zuhur berakhir sampai terbenam matahari, sekitar pukul 15 atau pukul 3 sore sampai pukul 18 atau pukul 6 sore. Kemudian solat maghrib
Waktunya saat mulai matahari terbenam sampai hilang awan merah pada sore hari. Waktunya sekitar pukul 18 atau jam 6 sore sampai 17 sampai jam 19 malam atau jam 7 malam. Kemudian terakhir solat Isya. Solat Isya dikerjakan pada malam hari. Waktunya kapan? Waktunya setelah habis waktu solat maghrib. Jam berapa tadi? Jam 19 atau jam 7 malam sampai jam 4 pagi, 4 subuh. Taib. Nah, masuk kita ke syarat solat fardu. Nah, kita tidak boleh sembarang solat. Solat fardu pun kita ada syarat. Syarat solat fardu terbagi kepada dua. Yang pertama syarat wajib dan yang kedua syarat sah solat. Apakah syarat wajib dan syarat sah solat tersebut? Berikut penjelasannya. Nah, masuk kita ke syarat wajib solat. Syarat wajib solat ada 3 ya anak-anak ustaz. Yang pertama, yang paling utama, beragama Islam. Semua orang yang beragama Islam wajib mengerjakan solat. Baik dia muda, tua, laki-laki atau perempuan, kakek-kakek, pokoknya yang beragama Islam wajib mengerjakan solat. Yang kedua, telah dewasa. Apa yang dimaksud telah dewasa? Orang yang telah dewasa disebut juga dengan baligh. Apa? Baligh. Di antara tanda-tanda anak yang sudah baligh adalah laki-laki. Bagi laki-laki jika telah berumur 15 tahun. Kemudian bagi wanita jika sudah keluar darah haid atau telah berumur 9 tahun. Kemudian yang ketiga berakal sehat. Orang yang tidak sehat akalnya seperti orang gila, orang yang sedang mabuk, pingsan atau tidur tidak wajib untuk solat. Nah, ada contoh kasus seumpama kita sedang melaksanakan solat, kemudian kita jatuh pingsan, maka solat yang kita kerjakan menjadi batal atau tidak sah. Maka kita harus mengulangi solat kembali. Nah, untuk anak-anak belum wajib solat, tapi anak-anak harus sering berlatih, harus latihan dan dibiasakan, dipaksa untuk melaksanakan solat fardu, solat sunnah-sunnah lainnya, supaya ketika dewasa besok sudah terbiasa dan tidak menjadi beban untuk melaksanakan solat. Nabi Muhammad SAW menganjurkan dan mengajarkan kepada orang tua untuk menyuruh anak-anaknya solat ketika berumur 7 tahun. Baik. Kemudian kita sudah belajar syarat wajib solat. Kemudian terakhir syarat sah solat. Ada beberapa macam syarat sah solat. Ada 6 perkara. Yang pertama, suci dari hadas besar dan hadas kecil. Contohnya, jika antum buang air atau buang angin, berarti itu tandanya antum sudah berhadas. Untuk mensucikannya harus berwudu. Kemudian yang kedua, suci badan, pakaian, dan tempat solat dari najis. Sebelum solat, badan, pakaian, dan tempat solat harus suci atau bersih dari najis. Contohnya seperti air kencing, kotoran binatang, darah, dan lain-lain. Kemudian syarat sah solat yang ketiga, menutup aurat. Aurat bagi laki-laki yakni dari lutut sampai pusar atau dari pusar sampai lutut. Aurat bagi perempuan adalah seluruh tubuhnya
kecuali muka dan kedua telapak tangan, termasuk kedua telapak tangan, termasuk juga kedua punggung tangan. Kemudian syarat yang keempat adalah menghadap kiblat. Kiblat kita ketika solat adalah Ka'bah yang berada di kota Mekah. Kemudian syarat sah yang kelima, sudah masuk waktu solat. Jadi solat tu tidak boleh sembarang waktu. Setelah setiap solat mempunyai waktu tersendiri, yang seperti yang sudah kita jelaskan di atas, yang sudah kita jelaskan sebelumnya. Solat zuhur dikerjakan pada waktu zuhur, solat asar dikerjakan pada waktu asar, dan begitu seterusnya. Jika solat zuhur, kita mau solat zuhur tapi waktu solat zuhur belum sampai atau belum azan, maka solat kita batal atau tidak sah. Kemudian yang terakhir, sudah mengetahui tata cara solat. Sebelum solat kita harus sudah tahu bagaimana tata cara solat, bagaimana takbiratul ihram, ruku', i'tidal, sujud dan lain sebagainya. Nah, anak-anak Ustaz, untuk pembahasan kali ini kita cukupkan dulu sampai syarat sah solat. InsyaAllah kita lanjut di pertemuan berikutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Saya ucapkan semangat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.